Rangatahi mā, he tau pōti tēnei. Kei pōhēhē koutou ehara te ao tōrangapū i te hāngai ki au, ki a tātou. Engari, kei te whakatauhia ō tātou takahanga i tēnei ao. Koinei te tau pōti i ngā meneti e rua. Ināianei, mēnā he 17 ō tau, pakeke ake rānei, haere ki te rēhita. Tē taea te tuku pōti mēnā e 17 ō pakeke, engari, ka eke ki te 18, kua rite koe. Te tuaono o Ākuhata. Ngāi Māori, Whakarongo pīkari mai. Rārangi Māori, rārangi whānui rānei. Mehemea kua rēhita kē, koinei tō āheinga whakamutunga ki te whakawhiti i mua i te rā pōti. Koke tonu! Oketopa! Ko hinga te whare paremata. Eii. Ko tō te rā ki te whare pāremata tawhito. Engari, ki te pōti koe ka hua mai he whare pāremata hou. Koke tonu! 21 o Oketopa. E ngā huanga ki tāwāhi, kei a koutou te wā. Ahitereiria, Rānana, Rarotonga, ki hea koe noho ai? Ka taea tonutia e koe te pōti. Next, 25 o Oketopa. Koinei te rā whakamutunga kia rēhita, kia mataara. I tēnei tau pōti, mm, ko panonitia ngā ture. Tē taea te tuku pōti me te rēhita i te wā kotahi. I waenganui pō i te 25 o Oketopa, kua kati katoa ngā rēhitatanga. Koke tonu, 26 o Oketopa, kua tae ki te wā tuku pōti. Ehara i te mea kotahi noa te rā kia pōti, 13 kē. Koke tonu, mā whetu, mā waru, mā iwa, oh, kia tere! Te tuawhitu o Noema, boom, election day is here. 13 o rā, e puta ki te pōti! Kāre o taku ngā, kei maumau. Koke tonu, 27 o Noema, ngā hua o kawa, ka pai kua ea i a koe. I pōti koe, i whai reo koe. Ka mau te wehi. Tukuna tēnei ki tētahi kāre anō kia rēhita.